Manipur. Memorandum submitted to Shri Khashim Vashum, Honorable Minister of Transport, Veterinary and Animal Husbandry, Manipur. Submitted, subject, construction of playground, submitted by Tashar Village Authority, Tashar, date 7th March 2023. Honorable Sir, with warm greetings, Tashar Village Authority wholeheartedly appreciates you for visiting this idyllic village on the cultural day of Tashar Luira Phanit on 7th March 2023 to lay the foundation stone of Tashar Village Playground. We also take this opportunity to congratulate you for representing Ukhrul and Kamjong districts in the Council of Ministers of present government after a gap of more than 20 years. We honestly hope that your leadership will write a new chapter of growth and development by fulfilling the hopes and aspirations of the people. Taking the advantage of your august visit, we implore your sympathetic concern to address one particular critical developmental issue related to the construction of new playground of this village. As you are well aware that playground is essential for physical and emotional strength of the community. Sports have remarkable ability to positively influence society. Every day, sports make a difference, whether it is for the benefits of kids, youths, or entire community. Our hearts swelled with pride watching our brothers and sisters from the valley and the hills receiving the medals on the podium. Like them, we also have a dream to excel in the field of games and sports. Therefore, the foundation stone that is about to be laid by you in a few moments will go a long way in evoking a slew of emotions and enthusiasm of the community. We are confident that by March 2025, this new playground will be inaugurated and made functional. Yours sincerely, A.S. Shinmi, Headman, Tashar Village. Ningshilāk haira SW Wardamphili. Arui atam hi ithum laying of foundation stone hi leira. Chiwui vang eina iramwui awungana thānlaga, khayāshik by a special guest li thānlaga stone ngalemli. Tashar Village Playground Foundation Stone laid by Shri Khashim Vashum, Honorable Minister Transport, Veterinary and Animal Husbandry, Manipur, in the august presence of Shri A.S. Shinmi, Awunga Tashar Village, 7th of March 2023. Yaruina pāng kaphemisa. Ningshilāk haira ishiwui khayāshik by a guest li. Ara ithumna speech hi, aja ithumwuili rāngarumda khalei ithumwui khayāshik by a Shri Khashim Vashum, Honorable Minister of Transport, Veterinary and Animal Husbandry, Manipur. Ana awui atam khuimiranu. Sir wui speech hi akup ngashida ithumna tarung kashun hi khuikara, chieina tarung kashun hili khararnao, yaronnao, nathumbingna ready kasā misālu kaji hi laluida remind sāluishitdalei. Ram hiwui awunga ningshi, thāda toilāk kahai, samphangching kahai maningsai jilala, themshilāk eina, thāda frank sālāk eina ngahānkhami vangla ningshiya. Kala aja hikathā program hi ishi kha hiwui awunga masāndaoda i makhalanrut hu jina. Chieina ngasoda aja ali vāshungrumda khaleiya village authority bing, ram hiwui CSO katonga, aja zimiksho, Luira Phanit hi phasā songwui phanitna jipai kha Vareshinao sāda, aja hili mayonda khalei lung hili ithum seihā kasā eina haophoklaga seihā kasā eina kupsangda khaleina. Chieina aja hili church wui kathānna, kala aja ishiwui pastor hi program khangatei leida i rākhaleo lingthinga kha a hi program khangatei leida mazangthui jihaira. Chieina pastor wui azing leida khalei ithumwui deacon board bing, kala church wui COS khangateitei kathānna nathum saikora, ram hili kasem long hili phasā songwui kathānnala, kala manglā songwui kathānnala khani hi mangarumakha, hi kha hi reikasangano, yaruiwui khokha kasāno hili vāchonki jina kha aja i pao athishurda ram hiva chikathā ramram khangateiteiwui program leisai jila hikathā maleila, aja ringphālāk eina okthuida lei kaji sālaga ringphāya. Aja khangateiteila tarākhala hāngphai maleimana. I arui hi program kakhaniyana. I athang chi ithumwui tampakwui, ithumwui valley leida khalei, Manipur wui valley leida khaleibingwui hakmeithui kaji Yaosangwui program hi ngathor pung 9 eina haophoklaga athang pung 12 chi, i chili pung 12 chi horchak speech khamina. Chieina i toto lungphāzā khuilaga ina once yangsa jikahai chili shuiakha i maringphāmara jida aja kathān tak kasungla jila matheithura, i khalattala ngakahaina pung 2 makāmana li kasung chi. Akham kahai thāda kasung kahaina da nathum katongali thāda samkaphang chi ringphāi. Kha akhamang ina hānghai baba, Luira Phanit hi i kha khipāwuikha, tarākha eina ishi North shongli, ishi Raphei shongli Luira hi saklāk eina, hi hakmeithuida mayonna. Kha akhalila mamayāmana. Kha aja ina Luirali aja pheina sangda khalei chi ishi tu sarvāshina yuihaira, ajana kharena. I department wui program khangateitei maningakha aja kumva mazatmara, kala nathumla theileira. Ramna khana darkar sāhaokida, chief guest sākazat hi iwui spirit liva, iwui ningliva, iwui vision liva, ramnaobing hi ili Imphal li samphangki jila sākahao. Election atamli nathumli hi sāmira da ramli mavākazang malei. Laga ramnaobing vāzangkahaiya awo ngarā, ayi ngarāli azak kathei masamphangvāna, ina for the last 5 years, i first term chili ina maximum vāzanga. Hili ishiwui South shong matheimana, East shong matheimana, West, ishi West shongna, ishi North shongna, ina mavākazang akha tarākha maleisāmana. Hi iwui show sākazatla maningmana, aja kaikhana ilila asama yangra. Nathum thāda media kazatbingnala hi matuiluira ina thei. Kha iva show vang maningla, ram chi kathāda panda leikhala chang, ram chiwui kasak khikhala chang, o khararnaobing chi akha shim manglala iwui azakva chi theira kaji china iva. Kha hili ishiva thāda aruihonna ojā chunglāk eina ishi Tangkhul hi katamnao maleithu jina. Hi vang eina yur shongwui mangā rano, ojā advisor chungnao, aya zangvak zangbingna khareli chotkahaibingla matheimila, chibingpa china advisor vāwonhao. Kha shong chilala, awungalila khamasat mang, VA la khamasat mang, advice mang, practically mazangthu jina. Aja ishiwui society la chi papama. Aja society, aja Tangkhulna khokham sākhara hila, ojā chungnā kahai vang eina hi rākashokna. Aja Vareshi sāda khalei, Vareshi line li theology li zatda khalei china, theologian wui otsak, athumwui kathāda Varivarali khuisang saksikhala, kathāda Varivarawui pao kaphā hāshokrakhala chang kaji mission mang chili mazatthu. Ishi politics li zatda khaleibing, ithum phasā shongwui group hinala, pastor la sā, deacon la sā kajina wo. Iwui theikakhui teomeikha chiva, thāda frank sālaga iwui wuklung thāda hāngshok-oke. Ram akhali o iramli jose, iram kathālila. Ana deacon board sākum chiva, deacon board li board hi miphungki kajina, deacon church wui khamathā songmang plit sā. Asama awui term kupkahaina, VA Somvak Pangsong akha athang ana deacon board sādalaga khi position li ana khi matuihai khala chi malailaga VA village authority wui tuipa chi. Village authority na ithumlāka board hi kaji shongli vāthuilu, hi church na interfere sākhavai maleiluimana kaji shongli vāhao. Da, hikathā hi ishi society li, ta, matailākna ishi Tangkhul imayurli hi saklāk kahai problem akha leidalei. Aja ishina, ina aya changla, arui ngathorli i channanaili, arui naramli kannanai hili answer mala samphanga. Ina kahāng akha lei. Moina Kristu thāda kharewui president kharena khi khamsāmihaimana, sāmai chokdai jin haophokmana. Kathar kapang samphangda. Aja naramla chikathā thāda, ina chi shongna naramlila nathumla study sāyanglu. Village authority kathar kapang samkahaibingna, achonthang phungkahaibingli khikha masāmihaila chi leora. Chithākhamei eina aja ishi Tangkhul society li, Tangkhul long matheimana, yur song matheimana, akhana phungkahai chi, akhawui chi appreciate masātheila, athumwui khikha masāhaimana kaji khamasā hi ithumwui culture akha thāda aja Tangkhulli i hi theikhuiya. Aja ina Ansambashilila, o thāda ishi, thāda student organization bingla ina hāngching kaji akha lei. Ishi Naga society hiva past tense kaji hi issue li chi mazangmana. Future tense la matammana, ishina tamda khalei part of speech hiva present tense manga kajina. Chi phāmaktābing khalei wo. Present tense mang tamma kajipava, ishi yur hi now the future tense hi matam vangna, now the vision hi mathālāk mathei mamachākahaina wo. Ithum part of speech li thāda, khareli ithum lairik tamla chi katam thāna ithumla tamser leilapai. Past tense hi matam vangna, aja khareli awo ngarānna, tusar hi, kathāda okthui sākhala chang, kathāda hili rāpanlaga kayākha chotda Vareshi haophokhala chang, kathāda ram hi shongzākhala chang kajipi, founder bing chi malaikahai dala. Aja thuikahai mirinli ramwui vang CRS president sāda leilaga, ramwui vang student union activist mathālāk eina athumna activities mathālāk eina khuikahaibing chi, arui phungda khaleibing china athumli acknowledge masāthu kajina wo. Nana arui phungda khalei, khareli chila maleisāla, chili maleisāla, chi chi issue khangachāna. NSF kathānna, ANSAM, ATSUM, AMSU la, UCM la, akha any society li, arui Manipur li rot maratda khalei hi, problem shokda khalei chi, thuikahaiya atam chi kathāda haophokhala chang chi malaikahai. Shokki kaji hi khikhala chi chi matheikhavā hi ana rot khamarala tarākha lei, aja Luira hili, hikathā hi kaja, Luira khamayonli khamathāla zakshila, pheirum khavai. Kala ithumwui, aja awo ayina, kathāda sāsākhala chang, awo ayina, nathumna plan lo lingaini, chithālo, Kangaili, Major Khulli, kapambing, Imphal kapambing theira, Kakhullongli, o Namdolongli zatbing theira. Chilāngrong kapuipa shina, luingaini thangdi officer no, minister no, MP no, MLA no, chithang pheo masangla, khangachā khana kasā customary law, customary culture, sari, achāwui sari, chi horchak sai. Kha ishi Tangkhulva, mai khu akha khaniva ina witness sā samphanga, kha ishiva standard jihaoda, kha Luira phanit china khi, Glory Day na khi, Mother's Day na khi sāran, Good Friday li khi sāran kajipa chi, hi kateokha, ithum hi change hi teokha darkar sāni kada iwui, thāda ina hi share sāngaiya. Aja, iva kachangkhatta minute phangā tharā lāngna mamatuimara jilaga iva matuiphokakha rāvāhaowa thālala kashi masāmilu. Ina teomeikha tusar hi i naramnaobing hi i Tangkhul Avenue li ithumwui, maon sātikahai Ojā Tharmi hi ana, thāda headman, chairman, ina secretary da village authority li i yaronda leilaga ini ot sārumsai. Leishilāka Ojā Tharmi hi authority sālāk eina, a hi ini Tangkhul Avenue li, arui teomeikha manglala, approach road, teomeikha shongfa leida khalei chi, chiwui eina ini khonsā samphanga wo. Aja Tangkhul Avenue li ina vākazang tharan, i hi khami onkahai. Tangkhul Avenue somkaphok atam tharan, chiwui atamli, naram hiwui eina Ojā Khating leishilāka, chiwui atamli ishi Tangkhul Avenue li chekshim sākhalei chi a papama. Hitu sir wui einana, Tharmi Hitu sir wui einana, i naramwui condition teomeikha thei kho. Yurwui raimibingla teomeikha maon sāthikahai iwui pāng zangda ina ngachonkahaila khalei papama, kha chi katonga chi arui chithang zaikhavai atam maningla. Kha, Tusharli ina associate sākahai chi teomeikha ina thāda teokha, thāda kahāngmei. I, aja nashiwui pastor sāda khalei hila, iwui i katok thāna. Ina ali, i amei i, ina teomeikha lairik tamdalaga ithum khikhala sāsai. I Tusharli ungsāhaora da seihā sāmilu chān, na kala mahaira jina, kha tara atang kho jina ina. Iwui tui chi, kha tara atang kho jina. Chimei kha ramkai tu ta va i masāmana kha nawuivang kala mahai, na arui ngani chong na chikathā khu Baptist Church li pāksā sāsamphang chi Varivarali ningshilu chi i message na. Ishi ngarābing Tusharli i yaonda leilaga, hili water supply li, i chiwui atamli water supply li pamda leilaga, water supply li teomeikha, arui hand pump la, arui leili kam leilila, chiwui atamla hand pump la dry sāsai, arui tara shokli kam mashokli khala. Kala khangateili source hina chuinao, source hina teo, azingli leo jiakha Tushar hili hikathā hi khikhala kasak tarākha khalei chi i phaningunga, phaningvaiya. Ana khalei, ishi pastor na, ishi church lemdili ithum pukrinao, nawui JCB chi khamilāklu chāna, pastor lemli sāda lei kam sāda lei khala chi, ina teomeikha khangachon atam chi i phaningunga. Kala aja NGTV khangatei chila local area wui, hi constituency wui, hiwui MLA leokida execute kasāli va ithum mazangpaimana, ithum ran maningmana. Kha teomeikha va iwuila pāng zangkahai water supply wui pong hilila, ina arui kala mahaida ishi Mark Veribamnala chief engineer sāsāhao. Kala i masāla teomeikha water supply hili hiwui contractor la akha sāda kasāngkha kachungkha sāsāhaoda, ina teomeikha ram hili khikha masāmisālala, teomeikha manglala, concern hi teomeikha va leihaida lei kho. Aja ina khikhala sāi chi maningmana, kha i hi ram hi khina khala mathemna, ili khikha, ili kathin khikha malei chi, thāda kharan sāngai chi vang eina hikathā hi hāngshokna. Aja teomeikha kali thuikahai minister bing eina i ngamu khangarok akha chila, naramwui arui PMGSY sāda khalei shongfa hi mida sāda mida sāngaira kaji i atheihaowa. Iramwui va, iram eina da koila sunghao, chiwui thili kharāsomda iramla koila sungser kahaina, naram hi mahaophokla leikahaina ina sakchangda ngamuda ishi khararnaobingla ina vāhāngsangda. Iwui teomeikha mangla iwui concern lei kaji hi, yaruiva matheisāmara kha aja nathum mangāli chiya open sālala i hāngra. Khina khala matheimana, ramnaobing hi i teomeikha va ninglei kho. Chieina aja ringphāla ringphātheilu, hikathā Luira hi, kum akhali akha shikachang. Ayarli zatda khalei ishi Tusharnaobingnala, Luira ungzangngai, isāvāli kala ram leishi Luira hiya ungzangngai kaji ningai chi leikhavai, ramnaobing ayar eina ungda khaleibing athumlila ringkaphā hili join sāngasaklu. Athang ina teomeikha chingvan thaoda chili, khanini kathum thum eina zatda khaleibing chi, iwui ningli feel sā jina. Individual bingva ringkaphā atamna iva Delhi, Mumbai, Imphal li nawui leishinao chila ngasot zatpaishonki jina. Kha ajava ram hili avāvali nathumwui ringkaphā chila khanuithotbingli kahāngla inaongarāli, hikathā atamliva nathumna ram hili praman sāda, aja ram hiyākha khu hiyākha laga hinaomang kakazip hila kali vāsāra yaron ngalā kaji hi i question sāra. Iva khararchanna da ili chief guest mahongaimana wo. Laga mahonni kaja hosonli kaji. Iva khararchanlāka, arui hili youth bing, khanuithot pāng khangalo ja khararnaobing, khararnaobing mang pamsāra. Iwuilila naramnaola driver sāda rākapambingla kachang kahaina, naramnaowui kaphā chakshila teomeikha iva theiya. Chieina ina ram hilila thāda ina iwui wuklungli khalei chi, naoda Christmas ranu, hikathā Luira ranu, inaongarā, avāvali nathum ungringphā chitheiki kaji hi aja hikathā atamli nathumna ayarli zatda khalei hili, ramwuili ayarwui standard chi maungshungla, i Tusharna kajipa chi, chiwui style eina ungzangakha avāva ningungra. Avāvalila, naongarā hi luiranna da ringphālāk eina ungzangda unglaga naongarāwui ringkaphā hi, naramli, iramli, nawui shimkhurli mamalaikhavai jiakha, naongarā hithāda kazipda leilaga, avāvawui, luirawui history khararchan, cultural custom kaji haila, naongarāli hāngkachithei zimiksho. Chi sāsa kajina hoksā vang maningmana. Teomeikha nganuida leilaga ava avāna hāngkahaiya, kasarnaona hāngkahaiya chi, hunakhava manglāngai sāmara kha hi mamalailuimana chieina aja ina hāngda khalei chi, kachikathā ina hi chānhaida malungla vātda leira kha chuida va mamatuimana, aja seihā lei, reklāk eina thāda matuida lei. Thāda now next year li hili ringphāmeida ithum, nathum mayonkhavaila sālu, aja hi ina arui hāngki kaji teomeikha ina share sāhaira, chieina aja hikathā playground wui chila, mai yangkapai chila, inala, thāda yangkapai yangkha kha nathumla theiki kajipa va teomeikha, i ara, iwui chingai mang maningthura, i aruipa va ishi tribal nao, ishi hill area leida khaleili, MLA hi maku leida khalei, chitungli, Manipur as a whole wui kasak kapai yangpamhaoda khaleiwui thāda, i contact sākasanga ina leikashi maleikashi khu chili. Chang, playground chuikhamili a, ila i thithangla, ila thia challenge sālaga thihaoki kajina. Ina, i contact sāda laga, iwui machinery speida leilaga va, teomeikha va, inala Tangkhul ngaleili. Thāda teomeikha sāmi playground hila iwui hobby akhana kha ara i MLA rāsākahai chitungli aja minister nao hi rāsingkahai ana ara khu akhamangli yangki kajila ivangla kasak tarākha leihaowa, kala compare and contrast hina Tangkhulwui khangachā sāhaoda, hikathāda hila teomeikhala, nalaga adjustment sākapai chi, nathumna haophok haira kaji atamli, ilila ngasanlu. Thāda ngasanlaga inala teomei iwui shong einala ngachonpai chila ngachonki, ithum katonga ningshilāk haira, aja nathumna hiyākha leishida, ili samphangkhamiwui vang unexpected na, iva program zangakha marāmara, program zanga, mazang, sorry, program zangakha marāmara, program mazangakha yaothuirāra kaji hi iwui day one wui na chieina horchak eina ithum kaphaning sanghaira, sākhavā ningshi, arui nathum katongali thāda samkaphang hi, ithum katongawui vang, kala matailāk iwui vang, nathum katongawui vang, kala khamei zimiksho sāranu, kala nathum church wui thānabingla iwui vangla atam atamli, kala yaruibingna ilila seihā kasāli phaningmilu kaji hānglaga hi eina tanghaowa, ningshilāk haira. Ningshilāk haira sir li, nana nawui aman kasaka atam khuishokmilaga yaokharā mang maningla aman kasaka tui kala imiyurwui vang malung ringda, iramwui vang concern leilāk eina katommi kahai chiwui vang ningshi, nawui ot kasā future endeavor kachivali Varivarana makhavāta awor ngarumsangmiranu, phasā kaphā, mirin ringkaphā nawui yer ngasāchingranu kaji hi ithumwui seihāna. Ara ithumna tarung kashun atam hi khuikā khavai sāsa, chieina iramwui awunga, VA bing, kala ram hiwui avāngarā, yaronnaongarā, nathum katongkhana zangda atam khuimiranu. Sir va mahāngmara da tākahaina aruila i kazatlila mahānglu jina kha makahāng masāpaimara. Aja thāda anala hānghaira. Katong chi phaningunglaga thāda kachangkhat sir chi hikathāla ma kaji chi ithumli theingasaka. Program li sangkha i marāmara kho, masangkha rāra da kachangchangda shokhaira. Aja ana matuikahai chili langmeikharda otsak eina ngasoda rālaga, aja ithumwui phanit hili shichin khavaida lupā lakh akhala haimida lei. Kayākha ringphākhala, ana hāngkahai thāda, rāda khalei Sunday li ithum worship service lila special sālāk eina sir wui vang, awui shimkhur preiva naongarābing vang, kala awui ministry wui vang, ithum seihā kasāli phaningmilākra kaji hi sir lila hāngsang khangaina. Yarui saikorana akashida pangmeikharda ringkaphā phongshoklāksa. Ningshilāk haira. Tarung kashun hili rāda khalei yaronnao katongkha, mayarnao katongkhana zangkhavai sāsei, kala hili matailāk eina Tashar hili khararnao sāmida khaleiya awo ngarābingna thanra, chieina ishiwui khayāshi kapaiya awo Yo, ishiwui former pastor nei, ana thanlaga, Tarung hi ngavakhuilaga, ishiwui crown hili akhashida kuirei, kala chiwui akup ngasida athumna shunsangmirei, atam hi yarui mangāli midalei. Hello. Hello. Ithumwui Tarung kashun hi akup ngashida, ithum bamboo climbing hi sāhaorei. Chieina, zangkida khalei naoshinaobingna ready sālaga leimisākhavai, nathumli kachithei sādalei. Hello. Tarung kashun hi kupngashida bamboo climbing leira, chiwui vang eina bamboo climbing wui judge bingna ready sāmilu da hāngmiluishitdalei. Bamboo climbing wui judge chi SW Soreyo, Assistant Teacher, CW Somatai, Headmaster, KS Sema, CEO Meiphung Production, nathumna ready sāmilu da hāngluishitdalei. Tarung Khangareo, it is an indigenous tree Monolith Pulling. Tarung is a monolith of glory, achievement, and greatness. It also reflects the sense of aesthetic of the people. Presence of Tarung not only enhance the beauty of the house residence, but it uplifts the spirit of the whole village. It is a sign of material richness of the house and the village, an epitome of caregiving and a thoughtfulness towards elderlies, orphan, and the less privileged. Erection of Tarung as a part of Maran Kasā is a significant culture practice of Tangkhul Nagas. It embedded with significant philosophical and underpinning. We are witnessing Tarung Kashung. Ruichumnao saikorali Tarung Kashungli participate sāmikahai chiwui vang ningshilāk haira. Arui atam hi ithum bamboo climbing hi leira. Chieina bamboo climbing bingna mangā vak rālaga athumwui atam chi rākhuimiranu. Kala ishi bamboo climbing wui judge bingnala athumwui atam chi rākhuimiranu. Hello. Hello. Bamboo climbing li zangkida khalei participants bingna kahathing shunhaida khalei hili, hiwui ngalemli rānganingmihaolu, kala judges bingnala mangā vak kashokmiranu. Bamboo climbing li zangkida khaleibingna hivak rāmihaolu. Kathum mang shokfiya. Hi kathum hinava pheisā chi kakhuirarki kaji mathāmanei, chieina chungmeida shoklu. Cho, atam mazangluila ithum hi khuikā khavai sāhaosei, chieina bamboo climbing li zangkida khaleibingna hivak hi rāmihaoranu. Hiwui judge chi SW Sorio, Assistant Teacher, CW Somadai, Sema KS, ashi kathumna sāmira. Hello. Hithāda request akha sāngaiye, kajiya arui bamboo climbing hi akup ngasuda ishiwui khayāshi kapaiya special guest wui request kala ithum yaruiwui ningkachāng athishurda Unghira Band li laa akha sāmi khavai ithum katongkhana request sāda leiye, kala Unghira mangna kasā hi mashapmara, ithum thaknada ngathanra jihaokada Miss Juliana Shimray wui einala laa akha nganā ngarum khavai sāra. Chieina bamboo climbing hi akup ngasuda Unghira Band na prepare kasāmi sālu, kala Miss Juliana Shimray nala awui performance wui vang ready sāmi sāranu, ningshilākra. Arui bamboo climbing hi hithāda sāhaora. Ithum judge mangvāluimara. Atungli haimihaida khalei envelope hi cash prize nei. Chi kakhui kashappa china khuiki jinei. Chieina ara hili rānganing kahaibing hina athumna try sāki jinei, khipāna khuini khala matheimanei. Chieina nathum chi line sāmihaolu. Nathum chi line sāmihaolu. Katei maleiluimala? Try sākhangai katei maleiluimala? Okay. Ithum haophok haosei, atam makhalei athishurda, arui hili rānganing kahai ashi shini hina try sākida leidalei. Chieina first hi Mister Pharilan. Mister Pharilan na kāmiranu. Okay. Mi avavana hotnāphaki jinei, chili mararkha nathum sotnaowui khangachon khuingarokpai. First liva mi avavana try sāra, chi mararkha nathum mi khanila pai, kathumla pai, nathumwui kathem eina cash prize chi kakhuipaira. Cho, atam mazangluisei. Okay. Chitheipam. Volunteers akha, iwui announcing booth li report sāmilu, ningshilākra. Hello. Hi athumna marar phalungkha khararnaobingla katonga try sāpaiserei. Yaronnao ngalānao makhaimanei. Hi kakakhuipa hi ajakum zingkum kulam haiki jinei. Okay, start, start. Atam mazangsei. Try sāki kajibingna phat, ithum kathakmeida sāhaosei. Ishi hi thao khayak kahainei. Chieina athum hi thao chi kateokha teomei khavai hotnāda khaleinei. Okay, start. Cho, cho. Cho, ngalei chi mateiluilu. Nathum thao hi teida khalei hi nathumwui phasā eina mitkhuilaga nathum kakhuiki jinei. Cho mi akhamangna mararkha nathum yartuili kannāngaroklaga nathum hotnāpaira. Okay, interesting sāda lei, hotnālu, hotnālu. Cho, mi akha step khani kahaira. Kakathumva step khuikhavai sālu. Khamatipali kashung haoki jina hi. Cho, thao chi mit mamānlaga, thao chi mit mamānlaga kākhavai sālu. Cho, azingli support. Aruila zangkhangai leiakha azingli support sāmikhavai zangpaira. Ayarwui einala zangpaira. Aruila. Athum hi mi kateonaowa, akhok chuikhamei kateokha, kateokha pangkhameibingnala zangkachonpaira. Okay, nathumwui thāda sālu. Ngavengmeithui chiva nathummeithui chili kālu. Yes, yes. Yes. Ngatar. Mister Ngatar. Cho, azingli akha support. Azingli akha support, yes. Namlu, namlu. Yes, yes. Cho, akha, akha. Azingpa chili, azingpa chili. Okay. Kapaira da lei, mi akhamang vātda khaleina. Mi akhamang vātda khaleina. Chitheipamna kashunghaikha, kakhuihaoki jina. Okay, okay. Kālu, kālu, yes. Kapaira da lei. Kapaira da lei. Arui chi mi akhamangna khavātna, mi akha kapai khaleoda khuihaoki jina, chieina. Aruila try sāphulu. Hello. Cho, kateila rāzanghaira, kateila rāzanghaira, rāzangkhangai leiakha, ithum hi khuikhavai sālāksa. Chieina hotnālu, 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 hotnālu. Ngatarna singlāk eina akhaoli leipa phunglaga, mit mamānlaga kāda lei. Idea akhana. Cho. Atungli kateokhamang khavātna. Kālu, kālu. Yes. Katharva hina ina sākhanei da kāluira. Vimi. Vimi hotnālu. Yes. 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 Cho, azingli akha namkāmilu. Azingli akha. Cho. Atungpawui yartuili kannākhuimamānlu, laga kāmamānlu. Kateokha nemmeimilu. Yes. Vimi, Vimi ali atungli kāngasaklu. Ngatarli atungli kāngasaklu. Na pamnao, pamnao, matānao. Okay. Cho, kateobingna manga, atungli kāmamānlu. Laga azingli pamda khaleibingna khāngkhuimamānlaga azingwui mi chihokāmamānlu. Chithākha nathum kapaishapra ya. Athumna idea chatchat khuishoklaga khuikhavai ngarānda lei. Cho mi akha kāmamanlu, mi akha kāmamanlu. Ngaleila pong kāmilu. Ngaleila akhaoli thai kāmilu. Paishon nawui atungli naingasaklu ali. Na chi, naniwui chi makāpaimara. Yes. Yes. Amang kaire, aruivava, miwui support makhuila amang kaire. Cho, mi akha support kālu. Yes. Yes. Yes, ali naingasaklu, ali naingasaklu. Yes. Yes. Cho. Azingli kapambing support milu, azingli kapambing support milu. Kashungki jire, kashungki jire. Feet khanimang vātdalei, kashungki jire. Cho, feet akhamang, feet akhamang. Cho. Kashungki jire. Yes. Yes. Azingli kapambing, kateokha pangmeida nammilu. Yes. Yes. Step akhamang, step akhamang. Cho, step akhamang e. Cho. Step akhamang e. Step akhamang e. Step akhamang e, kashunglāk haira. Woo! Yarui panglāk eina pāng phemisei. Athumwui thona khamathā pangshap khalei. Kala athumwui ning khangatar. Athumna hi khuilākra kajiwui kharin chiyākha leilaga, chiyākha hotnada sākahai, ningshilāka yaruina kachungkha entertain sāhaira. Nathumna ara hivak announcing booth vak hi nathumwui prize rākhuimiranu. Ningshilāk haira. Ara ithumna atam mazangluila ithumna honchingching eina ngaraida khalei laa chi nganāluishit khavai sāhaosei. Chieina atam hi Unghira Band li midalei. Unghira pashina atam khuimiranu. Yarui saikorana Unghira Band li welcome kasā sāda panglāk eina pāng kaphemisei. Hiwui mathangli ithumna laa nganāluishitra, Miss Juliana Shimreiwui eina. Hello? Hello? Hello?